Dhâddhi omor 53 taon, Kanjeng Nabi ollè parènta dhâri Allah, abhâreng bân sahabat-sahabaddhâ kaangghuy pinda ka Madinah, hijrah ka Madinah. Sampon èsampèyaghi bân Kanjeng Nabi sopajâ sahabat nèka pinda ka Madinah, sè korang lebbi 500 kilo, korang lebbi, maka mangkat sahabat. Bâdâ sè mangkat malem, bâdâ sè mangkat sèyang, bâdâ sè mangkat lagghu. Bâdâ nyèrang lèbât kassa', bâdâ nyèrang karna èambo'. Èambo'. Ah, dâ' padâ pangajiân lambâ' ora taon bârâmpa ora lambâ'. Ibu ambo' ngèra pangajiân lambâ', eh. Lambâ'. Nèka èambo', dhâddhi rang-ngèrang. Bâdâ sè ka empa' orèng, bâdâ sè ka 10 orèng, bâdâ sè bârâmpa rombongan, kassa' biasa. Nèka. Sampè' para sahabat-sahabat nèka dâpa' ka Madinah. Jadi sahabat-sahabat dâpa' ka Madinah kaadâ' nèka sè bânnya'. Kanjeng Nabi panèka terakhir buru mangkat ka Madinah. Dhâddhi, sahabat buru sè dâpa' kassa', buru sè mangkat lagghu, buru sè mangkat malem, buru sè mangkat sèyang, macem-macem. Bâdâ sè nyèrang lèbât kassa', nyèrang lèbât kassa'. Karna èambo'. Ya. Dhâddhi hijrah dâ' ka Madinah, èdina'aghi romana. Sè andi' lakona è Mekkah, lakona èdina'aghi. Sè andi' roma mapan è Mekkah èdina'aghi. Lebbi parlo noro' Kanjeng Nabi ètèmbhâng noghuwi romana. Molaè pakon. Bâdâ sè ana'na noro', rèng towana ta' noro'. Bâdâ sè rèng towana noro', ana'na ta' noro'. Bâdâ sè kaka'na noro', alè'na ta' noro'. Bâdâ sè alè'na noro', kaka'na ta' noro'. Nah, ini kan noro' Kanjeng Nabi. Bâdâ sè usahana, jabatanna èdina'aghi jabatanna, ta' parlo jabatan. Ayo, parlo. Lebbi senneng abhâreng Kanjeng Nabi ètèmbhâng negghu' jabatanna neng Mekkah. Lebbi senneng abhâreng bân Kanjeng Nabi ètèmbhâng noghuwi kalakowanna neng Mekkah. Karna ta' bisa èangghuy kabbhi. Kodhu èdina'aghi, kodhu mèlè. Noro'a Kanjeng Nabi napa jâgâ jabatanna? Noro'a Kanjeng Nabi napa jâgâ romana? Noro'a Kanjeng Nabi napa jâgâ lakona? Karna ta' bisa èkala'na kabbhi, kodhu èpèlè ghânèka salah satunya, maka mèlè noro' Kanjeng Nabi. Dâpa' ka Madinah nèka sahabat ta' andi' roma. Mangkèn mon 500 kilo nèka dâri kanja ka Jawa Tengah kira-kira, ya. Kira-kira ka Jawa Tengah. Mangkèn Jawa Tengah semma', bâdâ motor. Mekkah Madinah nèka semma', Jeddah Madinah semma' mangkèn. Bâdâ kapal, bâdâ motor, malah bâdâ sepur mangkèn. Molaè ghârâp, Pak. Nèka. Lambâ' tadâ'. Sè larang-nyèrang, ghi' bânnya' sè ngambâ'-ngambâ'. Samè Kanjeng Nabi bi' ka Madinah perjalanan berapa? Saminggu perjalanan, ya. Karena rang-nyèrang. Puasanya lama. Nèka sahabat. Dâpa' ka Madinah, dhâddhi karna pan-bârâmpan sahabat Muhajirin nèka, sahabat Muhajirin nèka asalla orèng Mekkah. Muhajirin sè hijrah, Muhajirin sè pindah ka Madinah. Dâpa' ka Madinah ta' andi' lako. Dâpa' ka Madinah ta' andi' roma. Romana bâdâ è Mekkah kabbhi, kalakowanna bâdâ è Mekkah kabbhi. Hartana bânnya' bâdâ è Mekkah. Tapè sahabat Ansor. Sahabat Ansor nèka penduduk Madinah. Penduduk Madinah nyamaè sahabat Ansor. Dan sè penduduk Madinah sama sahabat Ansor nèka. Bâdâ sè andi' roma sèttong èkaduwâi. Sampèyan nang bân kaulâ, roma kaulâ pon kaduwâi. Bâdâ sè teppa' ka sè soghi. Kaulâ andi' kebbhun 20 hektar, 10 hektar kala sampèyan, 10 hektar pagghun andi' kaulâ. Ngèparo. Bân sahabat ngèparo. Senneng polana sè ngèbâ Kanjeng. Polana pindhâna ka Madinah, polana noro' Kanjeng Nabi. Bâdâ sè asalla rèng Mekkah nèka soghi kaya. Jârèya nèka èlot, èlot rè. Bâ'na neng ka sapa èlot? Sala ghâgghâr bâ'na anu rowa, bâ'na neng rowa, èlot. Wah, sè soghi panèka tarètan, Sayyidina Mus'ab bin Umair nèka soghi nèka. Teppa' ka Madinah, teppa' ka kennengnganna orèng sè mèskèn. Ayo, mèskèn, neng-enneng. Jadi kalambhina lambhu' pan-mapan, kalambhina ghântheng-ghântheng soghi. Pas adâ' kalambhina bis-tarbis. Mèlè abhâreng Kanjeng Nabi, mèlè Kanjeng Nabi tèmbhâng hartana sè bânnya'. Nèko, bis-tarbis malaria, ngakan pas-pasan malaria, pokok engko' abhâreng Kanjeng Nabi. Lho, orèng, "Ollè bengkona, bâ'na soghi bengkona, hartana bâ'na kabbhi," ta' endâ'. Engko' asoghiyân abhâreng bân Kanjeng Nabi atè. Nèka atè, wala. Shalli ala Muhammad. Nèka sahabat. Sahabat Kanjeng Nabi. Bâdâ sè rayu, "Ella bâ'na jhâ' noro' Muhammad mara. Bâ'na èberri'ana ghâbây roma, ghâbây kendaraan, jhârân, onta, èberri'ana jabatan." Oh, ta' endâ'. Ta' endâ'. Senneng abhâreng Kanjeng Nabi. Nah, polè pon pèra' 50.000, 100.000. Wah. 1 juta, 2 juta, wah, ta' ghulâ. Ontong ta' kacapo' ka Kanjeng Nabi, tan-tarètan. Wong pas kacapo' Kanjeng Nabi kan ta' noro'. Èmanan kalakona. Èmanan ka jabatanna. Ontong ta' kacapo'. Ngoca'na, "Duh, jhâ' sènga' engko' kacapo' Kanjeng Nabi." Nah, ya Kanjeng Nabi jhâ' bâhèr, sahabat akorban kakabbhi. Jhâ' nèka modâ parlona nyarè korban nèka. Jhâ' nèka nyarè pèsan. Ontong ta' kacapo' Kanjeng Nabi. Ontong. Pas kacapo' kan ta' noro' kan ya. Nemmo lalakon. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ sèttong orèng nèka hijrah kèya ka Madinah, noro' kèya ka Madinah, kèng bânnè ngèrèng Kanjeng Nabi. Bâdâ kèya orèng dâri Mekkah ngallè kèya ka Madinah, kèng bânnè ngèrèng Kanjeng Nabi. Bâdâ orèng sè hijrah ka Madinah, orèng binè' hijrah ka Madinah. Orèng lakè' ghânèka hijrah ka Madinah kèng nabâng orèng binè' ghânèka. Ahijrana padâ, dâri Mekkah ka Madinah padâ, kèng sè ètoro' ta' padâ. Mangkana èdhâbuwâghi bân Kanjeng Nabi, "Innamal a'malu binniyat. Innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ilallah wa rasulih, fa hijratuhu ilallahi wa rasulih." Sapa rèya orèng hijrah karna ngabâs Allah, karna ngikuti Allah bân Rasulna, karna sè bâdâ è pangghâliyânna karna ngikuti Allah noro' Kanjeng Nabi Muhammad, karna parèntana Allah noro' Kanjeng Nabi, maka sè anilai, maka èrghâi sareng Allah. Mangkana dhâggi' ahli sowarghâ kabbhi. Sapa sè kèng entar ghânèka noro' kèng nabâng orèng binè', fangkana hijratuhu ila dunya, kèng hijrana pinda kèya dâri Mekkah ka Madinah, kèng kaparlowanna rèng binè' kaangghuy dhunnya kaparlowanna, otabâ noro' rèng binè' kèng karna kaangghuy kabina rèng binè' ghânèka pinda, ghân ghânèka pon pangkatta. Karna ta' noro' Kanjeng Nabi. Ma' ta' èpamarè ghâllu. Dhâddhi, mon ketika hijrah, jhâ' campor. Jhâ' camporè noro' ini dan itu. Karena ini, karena itu. Nah, ini kan, karena depan parlo. Padahal sampèyan mangkèn parlo ngajhi, ngajhi. Engko' dâteng lo ngajhi. Bânnè kèng karna nabâng rèng binè'. Ghânèka sè ècella. Ngajhina kadhâng akompol la è pangajhiyanna padâ, parlona ta'. Ghânèka sè pas laèn indallah. Bâ'na tantar sa', bontar, bontar, tantar sini. Ngajhi rè papakonna Allah. Ngajhi rè lampana Rasulullah, pakonna Allah, lampana para nabbhi-nabbhi. Mangkat. Urusan ollè bânnya' èlmo ta' ollè bânnya', ghânèka bâgiyân dâri Allah rè. Shalli ala Muhammad. Bâgi antara pangajiân yang nabâng rèng binè', ngghi kan ghânèka. Nah, nèka ta' padâ. Ghânèka kan sè pas laèn indallah. Ya. Nèka. Dhâddhi, mon urusan rèng binè', dhâggi' pamarè acara, kalè kalagghuna la urusan lamar-lamar, mon. Ngghi? Pangajiân, pangajiân. Allahumma shalli ala Muhammad. Cara pangajiân, anu, hadir ya, hadir. Antara ki yang kok ini, Pak. Ini aja. Kadhâng bâdâ ngoca', "Engko' mon ta' entar ta' nyaman." Ghi ta' ollè ghânjhârân, jârèya karna ta' nyaman. Sè ngabâs Allah, arèya anjuranna Allah ngajhi. Lampana Rasulullah, lampana Nabi, ghânjhârân. Engko' mon ta' dâteng ta' nyaman, ghi ta' ollè ghânjhârân. Sèra ghânjhârân. Jhâ' ta' paddhâng Allahna, ta' paddhâng Kanjeng Nabina. Napa sè ta' nyaman? Sèra ta' nyaman ghânjhârân. Penting. Nyangkè'aghi niyat penting. Nyangkè'aghi atè penting. Nyangkè'aghi tojjhuwân penting. Allahumma shalli ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Kan apa teppa' ya, karena apa penting itu. Ngajhina nèka èghânjhâr bân Allah, malaèkat-malaèkat adu'aaghi. Mon sampè' èamallaghi, laèn polè ghânjhârânna. Mon sampè' dhâddhi tèngka, laèn polè ghânjhârânna. Ngajhina ghânjhârân laèn, mon èamallaghi, laèn polè ghânjhârân. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka hijrah ka Madinah. Di Kanjeng Nabi èpojhi sè karna ngabâs Allah, ngabâs karna parèntana Allah, sè nyampèyaghi Kanjeng èpojhi. Tapè sè karna nabâng ini dan itu, ta' ollè pojhiyân. Nah, nèka. Dhilâ bân Allah èpojhi neng è dhunnya, èsamporna'aghi dâpa' ka karna pojhiyân ghânèka bâdâna è bubuna malaèkat-malaèkat. Berarti orèng sè èpojhi bân Allah. Mungkin ada orèng sè èpojhi, maso', ada orèng sè èpojhi, terros, ada orèng terros, ada orèng sè ta' èpojhi, laèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Karna aghuliyâ dâ' remma ngabâs Ghustè. Bâdâ sè kèng karna parlo adhâghângnga. Entar ka Madinah kèya ngallè, kèng kaparlona harta. Abhâreng kèya bân sahabat kèng èkanjâna laèn. Dhâddhi penting, lalakon bân atè penting. Bâdâ sè bâdâ è Mekkah ta' hijrah, sè penting ko' atè. Sè penting atè. Nabi, sahabat sè hijrah, engko' andi' atè kèya. Monjhât lakar ongghuwân atè, karna manossa noro' atèna. Pastè hijrah pinda kèya ka Madinah. Sè ta' endâ', enjâ' pola hijrah Madinah, sè penting atè. Aghâbây penting dhibi'. Aghâbây tuntunan dhibi', remma neng-enneng. Allah makon ahijrah, maka Allah sè arghâi. Jawabanna, sè penting atè, ghi' ghâbây ghânjhârân dhibi'. Bâ' bisa'a bâ' dhibi' aghânjhâr bâ' dhibi'? Ta' bisa. Karna sè bisa aghânjhâr Ghustè, sè bisa arghâi Ghustè, sè bisa mabuwâ ghânjhârânna sampè' ka akhèrat Ghustè, sè nyadhiyâ'aghi sowarghâ Ghustè. Karna andi' Allah sowarghâ nèka kodhu noro' tuntunanna. Èlomba, èlomba. Sapa sè noro' tang tuntunan, iyâ hadiana. Mon bâ'na rang-nyèrang, ghâbây hadiah dhibi'. Ajhârân iyâ. Apa dhibi'? Kan perlombaan, lomba. Fastabiqul khairat. Bân urusan atè-atè. Aghâma nèka bân atèna bân lalakon. Bân lalakon penting. Penting atè, ijâ, ijâ. Dâpa' ka, bân penting atèna. Mon orèng atè ongghu, pastè. Bân ta' lakè, bân ta' binè, enjâ'. Bân kakè ngodâ, yâ, mon kan anu karo, enjâ' la. Engko' lebur karo, sè penting atè hina. Jhâ' enten nè, paghun ètabâng, tekka ètotobhi cendela, cendelana èbukka'. Ma' pas ta' atè, mon ngènè, kan. Mastè mon atè bân lalakonna, mastè. Mastè ngejjar, mastè. Ngghi, kan? Mon jhât atè, mastè ngejjar, mastè. Tekka ètotobhi kancèng èlabâng, èbukka' labângnga, yâ. Nabâng. Mon jhât lakar abâ'na. Èsto. Cinta. Allahumma shalli ala Muhammad. Sahabat nèka coma dâ'-padâ bân sè samangkèn, coma angghuyanna sè ta' padâ. Sahabat-sahabat nèka kaka' emma Kanjeng Nabi, ghânèka pon sahabat. Coma sayangnga bahasa ghânèka disalahgunakan. "Bawalah aku ke mana kau pergi." Ngghi kan? Ghânèka pas èbâtek ka orèng. Mon sahabat èangghuy ka Kanjeng, "Bawalah aku ke mana kau pergi." Sama Kanjeng Nabi, no. Nèka bhunten èbâtek ka laènna. "Bawalah aku ke mana kamu pergi." Jarang-jarang. Ngghi kan? Oh, sahabat wajib. Dhâddhi olona teppa' dhila ka Kanjeng Nabi, abhâreng Kanjeng Nabi ka Pangèran. Èrghâi bân Pangèran. Allahumma shalli ala Muhammad.